my Führer. The war is lost. Surrender is our only option. The Fatherland will not fall! Execute Plan Z! Germany is shrouded in darkness. Nazi zombies walk the earth. You are one of the few remaining living souls in Germany. You have arrived at an abandoned village, en route to Berlin, hoping to find a working vehicle.